Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Nih, Nya udah masakin makanan kesukaan elu, Ing. Jengkol garing. Makasih, Nya. Udah lama toh Ing gak makan masakan Nya. Selama nggak ada Nya di sini, lu baik-baik aja kan, Ing? Nggak ada masalah sama tetangga? Enggak, Nya. Toing kagak ada masalah sama tetangganya. Pokoknya aman terkendali dah. Bagus dah kalau begitu. Ngomong-ngomong, Toing udah punya pacar belum? Belum sih, Nya. Kan Toing belum punya kerjaan. Jadi nggak enak kalau belum kerja udah pacaran. Malu lah. Masa pacaran kagak jajan-jajan, Nya? Nggak apa-apa lah. Jadi kan kita bisa tahu mana cewek yang terima kita apa adanya dan yang mau nemenin kita dari nol. Jangan samain zaman dulu sama zaman sekarang, Nya. Cewek zaman sekarang mah mana ada yang mau nemenin dari nol. Zaman sekarang kan zaman gengsi, Nya. Jadi gengsi yang diutamain. Udah bisa ngomong ya anaknya. Yalah, tiba ngomong doang mah gampang. Prakteknya yang susah, Nya. Ya udah kalau gitu, Nya mau ke rumah mamang lu dulu ya, Mang Tolai. Ada yang Nya mau omongin. Ya udah, Nya. Tapi kalau Mang Tolai ngomong yang jelek-jelek soal Toing, jangan dipercaya ya. Dia kan tukang ibul. Mang Tolai kan udah ngomong semuanya sama Nya. Kalau Toing suka main judi, terus duit tabungannya habis, suka minjem duit sama doer, suka numpang makan sama doer. Pokoknya Mang Tolai udah cerita semua sama Nya. Buset dah, sialan banget dah rambut singa. Iya, Nya, maafin Toing ya, Nya. Toing hilap. Nggak ngapa-ngapa, Ing. Namanya juga anak laki-laki, bader dikit wajar, asal jangan kelewat batas. Yang penting lu jangan bader di masa tua lu nanti. Sebagai laki-laki lu harus bertanggung jawab sama anak bini lu nanti. Paham kan? Iya paham, Nya. Ya udah, Nya mau ke rumah mamang lu dulu ya. Iya, Nya. Sial diangkalan bener dah Mang Tolai. Mulutnya lemes banget. Awas aja lo ketemu, gue butakin lo. Assalamualaikum, Lai, Tolai. Waalaikumsalam. Empo Mon, ada apaan, Po? Tolai ada itu roh. Ada ono, Po. Lagi ngelonin entong. Ayo dah, masuk aja, Po. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah, ngapa, Wer? Tumben lo kesini pagi-pagi. Kagak, Ing. Gue pengen main aja sama lo. Kan jarang-jarang gue ke rumah lo. Biasa kan lu mulu yang ke rumah gua. Itu apa lu bawa? Ini kue pancong, Ing. Emang nawin banget dah lu jadi temen, Wer. Tahu aja kesukaan gua. Sembarangan lu. Ini buat nyalo. Nyalo ada itu. Buset, ngapa jadi nyari nya gua lu? Jangan bilang ya kalau lu demen sama nya gua. Kagak, Ing. Gua kagak demen. Cuma resep aja niatnya lu. Lu kan tahu gua suka banget sama janda. Janda sih janda. Tapi jangan nya gua juga lu demenin. Gua sop tuh bibir. Ya namanya juga pecinta janda. Emang lu gak mau manggil gua ayah, Ing? Ayah doer, Toing minta duit dong. Kek. Najis banget gua. Kagak mau gua punya ayah bloon kayak lu. Lagian kayak kagak ada perawan aja lu, Er. Nyari perawan di zaman sekarang susah, Ing. Bagaikan mencari jarum di dalam tumpukan jerami. Nah, bocah SD banyak no yang perawan. Lu kira gua pedofil doyan bocah SD? Udah sono pulang lu. Kalau agak pulang, gua belah tuh bibir. Terus ini kue pancong gua gimana, Ing? Udah buat ntar siang kita ngopi. Iya, dialah, gagal dah rencana gua. Emang punya rencana apaan lu? Menikahinya lu, Ing. Kik. Gue injek batang leher lu sini. Udah pulang sono lu. Iya udah ya. Wer, doer. Perawan banyak, ngapa maunya sama janda lu? Emang sih janda lebih menggoda. Tapi kan perawan lebih menawan. Cuma janda emang lebih berpengalaman sih. Tetep janda yang menang sih. Lai, lu jadi mau pakai duit gua buat buka usaha? Lah, jadi, Po. Gua udah capek, Po, nyari kerja ke sono kemari, tapi kagak nemu-nemu. Soalnya umur gua kan udah 35, Po. Mana ada PT yang mau nerima gua. Jadi gua buka usaha aja udah. Emang rencananya lu mau usaha apaan, Lai? Ah, udah, gua masih bingung. Mau Usaha apaan ini? Jual telur gulung aja lah. Ya ilah, kagak bisa gue gulungnya, Po. Kemarin aja gue belajar kagak bisa-bisa. Sampai habis telur sekilo kagak bisa juga gue. Kalau jualan seblak gimana? Bocah zaman sekarang kan doyan-doyan banget seblak. Ya ilah, kagak mau gue jualan seblak. Ntar dimakanin bini gue mulu. Lu kan tahu bini gue doyan banget seblak. Yang ada bangkrut gue. Lah, terus lu mau usaha apaan? Kalau bisa usaha di bidang yang lu kuasain lah. Itu masalahnya, Po. Gue nggak punya skill. Paling skill gue masang togel doang. Zaman sekarang kalau nggak punya skill susah lah buat berkembang. Makanya skill diutamain, jangan masang togel diutamain. Nyesel kan lu sekarang? Ya ilah, namanya juga orang tua yang tersesat, Po. Sekarang kan gue udah kembali ke jalan yang lurus, Po. Keke. Gini aja lah, bentar lagi kan mau bulan puasa. Gimana kalau lu jualan petasan aja? Pasti banyak tuh bocah yang beli. Dah, jualan petasan. Males gue berbisnis sama bocah kecil. Ntar dilabrak orang tuanya mulu lagi gue. Kalau anak kan beli petasan mulu. Nah, gue punya ide nih. Gimana kalau gue jualan es kelapa aja? Soalnya kan mau menjelang puasa nih. Pasti laku dah es kelapa. Bagus itu lah. Emang lu bisa naik kelapa? Buset, ngapain naik-naik kelapa? Zaman sekarang mah, Po, tinggal pesen aja, dianterin pakai mobil. Ya udah kalau itu kemauan lu. Gua mah yang penting lu bener. Ingat lah, lu udah berkeluarga. Jadi jangan macam-macam lagi. Emang mau lu sengsara di hari tua? Makanya doain gua, Po, biar jadi orang sukses. Percuma gua doain lu, tapi lu sendiri gak pernah doain buat lu sendiri. Iya juga ya. Hehe. Assalamualaikum, permisi. Waalaikumsalam. Pak RT, ada apa, Pak? Ini Natoing, saya kan dengar-dengar Ibu Natoing udah pulang dari Thailand. Iya, Pak RT, kemarin baru pulang. Welah dalah, kok Natoing nggak bilang-bilang ke saya? Emang harus bilang Pak RT ya? Ya haruslah, soalnya saya kan RT di sini. Siapa yang bilang hansip? Saya harus mendata janda-janda kembang di kampung sini. Siapa tahu ya bisa jadi bini kedua saya. Maksudnya bagaimana, Pak RT? Maksudnya saya harus mendata ulang ibunya Natoing. Biar kalau ada apa-apa ibunya Natoing, saya siap bertanggung jawab. Ya begitu sekiranya. Oh begitu. Loh, emang Natoing nggak mau punya bapak baru yang punya jabatan sebagai ketua RT gitu, biar bisa ngerasain nikmatnya dana desa? Hehe. Saya mah nggak butuh dana desa, Pak RT. Saya butuhnya keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Yaudah, nanti saya buatkan. Dikira kopi kali dibuatkan. Ya udah, ngomong-ngomong Ibu Natoing ada yang mau saya bicarakan penting. Ya, saya lagi di rumah Bang Tolai. Bisa Natoing panggilin nggak? Soalnya ini penting biar Natoing dan ibunya tercatat dalam kehidupan saya. Maksud saya tercatat dalam kependudukan. Ya udah, saya panggilin dulu dah. Tungguin aja dulu, Pak RT. Baik Natoing, saya akan menunggu. Ya udah, kalau lu mau usaha es kelapa, nih duit 5 juta buat lu usaha jual es kelapa. Makasih ya, Po. Beruntung banget dah gue punya empok kayak lu. Udah cakep, baik lagi. Sapa dulu dong adenya. Tolai gitu loh. Tapi inget lah, lu harus jaga rahasia masalah Toing. Tenang aja, Po, aman itu mah. Soalnya gue gak mau sampai Toing tahu kalau dia anak yang gue pungut dari tong sampah. Gue gak mau kehilangan Toing, jangan sampai dia tahu masalah ini. Tenang aja, Po, pokoknya gue jaga rahasia ini sampai kapanpun. Ya Tuhan, kenapa kau biarkan hamba mendengar semua ini? Kenapa ya Tuhan? Jadi selama ini saya anak pungut. Pantesan saya nggak mirip sama nyak. Cobaan apa lagi ini Tuhan? Ya udah, kalau gitu gue balik dulu ya, Lai. Ya udah, makasih ya, Po, udah mau modelin gue. Ingat ya, jaga rahasia. Iya, Po, tenang aja. Ya udah, gue pulang. Maafin gue ya, Ing. Semua gue rahasiain demi kebahagiaan lu. Loh, ada Pak RT di sini. Udah lama, Pak. Munaro, belum lama saya. Loh, Natoing mana? Lah, bukannya dia di rumah. Loh, kan tadi Toing ke rumah si Tolai, mau manggilin lu, Mun. Astagfirullah, jangan sampai Toing. Toing, Toing. Dan tak Tiada lagi suara dan tangismu di sini. Ya Allah, kenapa saya dilahirkan kalau hanya untuk dibuang di tong sampah? Bagaimana saya harus menerima semua ini dengan besar hati? Sedangkan saya bukan anak kandungnya saya yang selama ini merawat saya seperti anaknya sendiri. Bocah, kemana sih ya mainnya? Ntar dah, gue yang diomelin sama emaknya. Dikata dah, mentang-mentang bukan bapak kandung, kagak ada sayang-sayangnya sama anak tiri. Tuh, mau dikata apa kalau bini udah ngomong begitu? Lah, Toing, ngapain ono? Lagi nyender di tiang listrik. Ing. Merawat saya seperti anaknya sendiri. Ing, lu ngeliat bija ya anak gua? Hamba harus bersandar ya Allah. Lah, bocah, kalau ditanya-tanya, heh, lu ngapa sih? Tolong Bang, biarin gue sendiri dulu. Lah, siapa yang mau nemenin lu? Gue mau nanya doang. Lu ngeliat anak gua kagak, si Pijay? Nggak tahu Mang, udah ya. Tolong Mang, ngertiin gue kali ini. Gue mohon sama lu Mang. Bocah, gue banyak makan kangkung nih gue rasa. Ya udah, terserah lu. Udah, tumpen ini bocah, galau. Ngapa ya kira-kira? Udah cukupnya Toing bebaninnya selama ini. Meskipun Toing bukan anak kandungnya, tapi Toing udah anggapnya kayak orang tua kandung sendiri. Suatu saat nanti Toing akan balas semua kebaikannya yang selama ini Nyak berikan ke Toing tanpa pamrih. Iya ilah, kohar kemana sih lu? Ntar dah, ayah yang diomelin sama mama. Dikata dah, sekali-kali gantian jagain anak. Jangan bini mulu yang jagain. Baru disuruh nyari aja ngeluh. Giliran bikinnya aja buru-buru kagak make disuruh. Wah, ada Mang Toing. Mang. Ya Allah, Toing masih nggak nyangka ya Allah. Kagak nyangka ngapa, Mang? Astagfirullah. Meng, tolong Meng, jangan ngikutin gua Meng. Gua lagi pengen sendiri Meng. Lah, siapa yang mau ngikutin sih Mang? Orang saya mau nanya doang. Amang ngeliat anak saya kagak? Kagak tahu gua. Udah ya. Lah, lagi ngapa itu dia ya? Kagak biasa-biasanya itu dia begitu. Abis nonton film kuce-kuce hotah ya kali ya. Galau banget. Lai, tolai. Lah, ngapa Po? Lu balik lagi? Mau nambahin modal gua ya Po? Bukan Lai, ini masalah Toing Lai. Lah, Toing apa Po? Bikin masalah apa nih tuh bocah lagi? Bukan itu Lai, tapi kata PRT Toing ke rumah lu. Gue takutnya dia dengar omongan kita tadi. Kesian Toing kalau dia sampai dengar omongan kita. Astaga, gawat ini mah. Bisa-bisa stres tuh bocah kalau sampai tahu rahasia kita Po. Makanya gue takut Lai. Ya udah, gue cari Toing dulu dah Po. Ntar kalau ketemu gue ajak pulang. Ya udah Lai, cari sampai ketemu ya Lai. Kau, Doer, mana Toing? Lah, tahu ya. Dari tadi kagak ngeliat batang giginya gue Mang. Iya, tumben banget tuh bocah kagak nongkrong, mentang-mentang ada emaknya di rumah. Justru itu, emaknya lagi nyari. Kagak ada di rumah dari pagi. Buset. Dibawa wewe gombel kali Mang. Mata lu, emang masih zaman apa wewe gombel nyulik bocah? Bisa jadi Mang. Siapa tahu dia diculik kantong wewe, dikira anaknya dia. Wah. Iya juga ya. Soalnya Toing kan masih sejenis setan puun rengas. Udah ah, bercanda mulu lu. Udah lu coba telepon belum Mang? Kagak aktif nomor ah. Kalau aktif mah kagak khawatir emaknya. Kemana itu bocah ya? Tumben banget, hilang kagak ngajak-ngajak. Biasanya juga kagak bisa kemana-mana. Kalau kagak ke rumah gua dulu minta ongkos. Iya, kemana ya? Udah mau maghrib lagi. Ntar malam dah kita cari war. Yaudah, ntar malam gua bantu nyari Mang. Nah, begitu dong. Persahabatan yang hebat kudu dibangun dengan solidaritas yang kuat. Ya iyalah, zaman sekarang mah kalau duit banyak juga pada ngumpul temen. Bener itu Wer. Kayak gua nih kagak punya duit. Mana ada temen yang deketin gua. Lah, ini gua nemenin lu. Cuma Wer nemenin kalau nggak beli rokok sama kopi. Wah, kakak, bener itu Uk. Udah yuk, kita balik dulu. Ntar kita nyari Toing habis maghrib, Wer. Oke, siap. Gimana, Lai? Udah ada kabar belum? Belum, Po. Ono Doer sama Kauk juga lagi bantuin nyari. Nyari apaan, Lai? Toing hilang dari pagi, kagak ada di rumah. Dan lah, tadi siang gua ketemu di jalanan. Lah, yang bener, Dan. Lah, kagak mau bebacot lu dari tadi kalau lu tahu. Lah, lu kagak nanya. Iya. Terus kemana Toing, Dan? Kalau kemananya gua kagak tahu. Tapi kalau gua perhatiin, itu bocah kayak lagi galau begitu. Tapi perasaan dia belum punya cewek kan ya? Mana gua tahu, kan gua baru pulang, Dan. Iya juga ya. Yaudah kalau begitu, gua bantuin nyari dah. Yaudah, Po, gua nyari Toing dulu dah, ya. Iya, hati-hati, Lai, Dan. Toing, Toing, pulang Toing, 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 ing, pulang Toing. Toing, pulang ing, pulang. Lah, bocah, malam-malam lagi latihan rebana di kebun kosong. Kau mau ngikut lomba rebana di mana emang lu? Iya, dialah, ada Mang Milan lagi. Gue jawab kagak nih ya? Jawab, Uk. Orang tua itu budeg-budeg begitu. Orang tua juga kalau dibilangin sekali ngerti mak, mending amat, Wer. Lah ini kuat emosi dulu kita. Heh, ditanya-tanya diem aja lu. Budeg lu ya? Tuh, kita dah dikata budeg. Saya lagi nyari Toing, Mang Milan. Hah, maling kutang? Kutangnya siapa emang dimalingin? Pasti kutang janda ya? Wah, pesugihan itu mah. Yah, dialah. Gua aja yang ladenin. Dia dimalingin kutilang burung, Mang. Hah? Toing maling burung? Nah, dik lagi nyambung nih. Iya, Mang, burung Toing diambil kutilang. Lah, hilang apa emang Toing? Tuh kan, kak. Makanya jadi orang yang sabar, Uk. Orang sabar pasti membuahkan hasil yang manis, kak. Iya, mantap juga lu, Wer. Ayo, Mang, bantuin kita nyari. Hah? Ke rumah Neng Sari. Neng Sari anaknya Lurah Siman. Oh, Toing demen sama Neng Sari sampai hilang. Jangan-jangan kawin lari lagi tuh bocah. Iya, nambah jauh aja, Wer. Oh, Wer, gimana? Udah ada info belum? Buset, pada bawa tampah. Emang beneran diculik wewe gombel, Toing? Kak. Masih zaman emang wewe gombel? Zaman dong. Buset, siapa itu? Buset, ono Den di atas. Mbak. Lari. Lah, ngapa lu lagi pada lari? Buset, pantes pada lari. Orang ngomong kayak ada ginian. Gua tontok lu, mampus lu. Kakak kabur. Dasar manusia setan. Kabur-kabur aja. Gak usah nontok juga, keles. Rugi gua dong. Aduh. Buset dah, untung aja kuntilanaknya kagak galak. Kalau galak habis kita dicatok. Lu kira ular kobra nyatok? Gue sih sebenarnya nggak takut sama kuntilanak. Kagak takut, ngikut lari juga lu. Gak bisa, lu pada lari, ya gue lari. Kagak mau dikelonin kuntilanak apa lu, Uk? Gimana, Lai? Ketemu Toingnya? Belum ketemu, Po. Udah kita ubuk-ubuk ke pelosok-pelosok kampung, kagak ada juga. Heran gue, kalau dicari susah banget Toing. Kalau kagak dicari dah, ada mulu. Toing, maafin Nyaing, maafin Nyaing, Toing. Udah, Po, nggak usah sedih begitu. Mungkin ini udah direncanain sama Tuhan, Po. Di balik semua ini pasti ada hikmahnya. Emang ada apa sih, Tante? Kok Toing bisa hilang begitu? Buset, Tante dikata mau caper lu, Wer. Kan masih muda, Mang. Jadi masih pantas dipanggil Tante. Ya ilah, lagu-laguan lu. Bilang aja caper lu. Udah, aki-aki, diem aja. Emang ada apa, Tante? Toing bisa hilang begitu? Itu yang gue mau tanyain, Wer, dari tadi. Nggak sanggup gue kalau cerita masalah ini. Udah, Po, jangan sedih aja. Emang ngapa dah mulanya? Berhubung udah kelanjur basah, jadi gue buka aja dah. Jadi begini, Wer. Sebenarnya Toing bukan anak kandungnya empo gua. Jadi Toing anak yang dipungut di deket tong sampah. Nah, tadi pas gua ngobrolin masalah ini di rumah gua, kayaknya Toing nguping. Jadi Mungkin Toing patah hati atau sedih dengerin semua ini. Makanya dia kabur. Yang gue takutin dia bunuh diri, Wer. Astaga. Waduh, innalillahi. Buset ya, dikira mati kali Toing pakai innalillahi. Emang orang mati doang apa? Kalau ada musibah yang lain juga innalillahi juga, Mang. Toing pasti sedang merasakan sedih yang sangat mendalam ini. Ing, di mana lo, Ing? Bagi gue setengah kesedihan lo, Ing. Jangan sok berbagi kesedihan lo, Ok. Hidup lu aja udah penuh dengan kesedihan. Kek. Mending ngomong baik-baik aja, Mang. Bilang sama Toing, walaupun Toing anak pungut, tapi Tante Munaroh sayangnya sama seperti kayak anak kandung. Jadi biar dia agak terpukul hatinya, Mang. Abisnya gimana, Wer? Toing udah kelanjuran tahu sebelum waktunya tiba. Niatnya sih kita ngasih taunya ntar kalau Toing udah nikah. Jadi dia nggak sedih-sedih banget. Udah gini aja, Tante. Tante tenang-tenang aja. Besok pagi kita cari lagi Toing. Pasti dia nggak bakal kemana-mana. Kagak mungkin juga seorang Toing bunuh diri. Soalnya pikirannya dia panjang. Tante tenang-tenang aja pokoknya. Kalau sama Doer mah kelar urusan. Makasih ya Nak Doer udah menolongin. Demi calon anak apapun saya lakukan. Maksud lu apaan, Wer? Anu itu maksudnya anak pungut. Toing, maafin Ing. Toing. Udah, yang sabar Mang Toing. Semua udah takdir, Mang. Untung Nyak Munaroh sayang sama Amang Toing kayak anak sendiri. Coba kalau dia nggak sayang, kagak bakalan lu bisa hidup sampai saat ini, Mang. Iya, Meng. Gue juga sayang sama nyak gue. Walaupun gue bukan anak kandungnya. Cuma aja, kenapa dia nggak jujur? Dan yang bikin gue kesel lagi, Bang Tolai ikut nyembunyiin semua dari gue. Mamang macam apa itu? Ya kan semua demi kebaikan Amang juga, Mang. Nggak mungkin Mang Tolai bertahun-tahun nyembunyiin ini semua, Mang. Kalau bukan ada maksud tertentu. Oke, kalau emang itu demi kebaikan gue terima. Dan saatnya gue bakalan cari tahu siapa sebenarnya nyak kandung gue. Dan tanpa harus mereka ketahui mana gue akan mencarinya. Terus lu mau pergi dari kampung sini gitu, Mang? Iya, Meng. Kayak punya ongkos aja lu, Mang. Udah diam-diam aja di sini, di rumah gua. Rokok, kopi ada tuh. Nasi ada, Meng, nasi. Gua belum makan ini, Meng, dari kemarin. Abis sedih, terbitlah lapar, Meng. Tahu deh, Mang, ada apa kagak? Saya geratak dulu deh, Mang, ke dapur. Pas bener, Mang, masih ada nasi sama sambal goang. Sayur mau sayur. Ada no sayur jumpait, Mang. Wah, boleh tuh. Yang pahit-pahit kayak kehidupan gua, Meng. Tapi tinggal kuahnya doang, Mang. Isinya kagak ada. Yah, kagak resep itu mah. Udah yarin, pakai sambal aja udah. Sambal goang juga mantep banget udah. Yang penting kenyang. Meng, gua nginep dulu ya di rumah lu. Boleh-boleh aja sih, Mang. Cuman aja mau tidur di mana lu? Lu tahu sendiri, Mang, rumah gua ukurannya cuma 3 x 4, 2 lembar doang. Buset ya, kayak foto. Udah gue tidur di sini aja, kagak apa-apa. Ya udah dah, saya ambilin sarung ya, Mang, sama racun nyamuk. Obat nyamuk kali, Meng. Kalau diobatin nambah banyak, Mang, nyamuknya. Coba dah kalau diracunin, udah pasti mati, Mang, nyamuknya. Iya juga ya. Tapi pakai apaan ngeracuninya? Pakai baygon, Mang. Ntar Amang telan biar nggak digigit nyamuk kulit Amang. Buset dah, gue yang keracunan itu mah. Iya ya. Ya udah, saya ambilin dulu deh, Mang. Ing, Toing, kuat lu, Ing. Nyalu nyariin gua nih, Ing. Lah, kok nyariin lu, Wer? Maksud gua nyariin Toing, Uk. Dah, kemana tuh bocah ya? Udah 2 jam nyari kagak ketemu-temu ini. Jangan-jangan Toing bunuh diri, Wer. Kagak mungkin, Uk. Gua tahu Toing gimana. Dia masih punya akal sehat. Ya, namanya hati lagi hancur, kan pikiran pendek, Wer. Kalau Toing mah pikirannya panjang, Uk. Udah cari lagi ayo. Mang, Mang Doer sama Mang Kauk mau kemana itu? Gue lagi nyari Toing, Meng. Udah 2 hari dia kagak pulang-pulang. Lu nyari Toing kagak, Meng? Kesempatan saya ini. Saya tahu Mang, Mang Toing ada di mana. Alhamdulillah, akhirnya pencarian kita kagak sia-sia. Di mana, Meng? Cepetan kasih tahu gua. Tapi Mang. Tapi ngapa, Meng? Cepetan kasih tahu. Tapi susu anak saya habis, Mang Doer. Lah, terus apa hubungannya sama keberadaan Toing? Saya kan butuh duit buat beli susu. Kalau Mang Doer kan butuh informasi. Gimana kita saling tukeran, Mang? Duit dan informasi. Bilang aja mau minta duit lu. Itu Mang Doer paham. Yaudah nih, cepet. Tapi beliin susu ya, jangan buat depo. Iya, Mang, makasih ya, Mang. Emang Mang Doer doang dah yang is the best. Berarti gua kagak, Meng. Mang kau juga dah. Udah, di mana Toing, Meng? Ayo ngikut saya, Mang. Biar saya kasih tahu di mana Mang Toing. Lah, ini mah rumah lu, Meng. Iya, Mang. Siapa bilang ini rumah hantu? Jangan-jangan lu yang ngumpetin Toing ya? Kagak, Mang. Saya kagak ngumpetin. Tapi Mang Toing sendiri yang mau ngumpet di sini. Sumpah dah. Terus Toingnya mana ini, Meng? Iya ya, Mang Toingnya kemana ya? Tadi di sini, Mang, tidur. Lu mau nipu gua, Meng? Kagak, Mang. Beneran dah. Tadi Mang Toing di sini nih. Terus mana Toingnya? Kok kagak ada di sini? Udah balikin duit gua sini. Lah, duit yang udah dikasih gak boleh dikembalikan, Mang. Ntar borok sikutan. Jangan mencari kesempatan dalam kesedihan lu, Meng. Saya nggak nyari kesempatan, Mang. Cuma nyari duit doang. Sama aja tuh. Gua giling lu. Ngapa nyari gua lu? Gua lagi kencing tadi. Tuh kan ada Mang Toing. Lu kemana aja? Nya lu nyari-nyari nono. Per, gua agak sanggup, Per, dengan kenyataan ini. Udah yang sabar, Ing. Hidup ini indah kalau kita bersyukur, Ing. Harusnya lu bersyukur masih punya ibu, walaupun ibu angkat. Di luar sono masih banyak yang merindukan sosok ibu, Ing. Udah, mendingan lu pulang dah. Kesiannya lu, sedih terus mikirin lu, Ing. Cobaan apa lagi nih ya Tuhan? Sabar kawan, kita akan selalu ada di saat lu hancur sehancur-hancurnya. Makasih, Wer. Kau yang selalu ada di saat ku terluka. Nya. Toing, ya Allah, kemana aja sih Tong? Nya nggak bisa makan, nggak bisa tidur mikirin lu. Maafin Toing ya, Nya, udah buatnya khawatir. Sekali lagi, maafin Toing, Nya, udah buatnya nangis. Meski Nya bukannya kandung Toing. Dan sekarang Toing sadar kalau kasih sayangnya lebih dari segalanya. Iya, Ing, maafinnya juga udah merahasiakan ini semua dari lu. Tapi Nya sayang sama lu lebih dari apapun, Tong. Kok gue jadi ngikut nangis ya? Jadi pengen meluk emaknya Toing juga gua. Lebay lu, bibir kadut. Saya jadi inget film Hachi, Mang. Hachi? Film apaan, Meng? Film kartun anak tahun, Mang. Iya, yang lagunya Hachi anak yang sebatang samsu pergi mencari sembako. Iya, inget gua. Tapi liriknya kagak begitu juga, pala panjul. Iya, kan adanya begitu. Liriknya mah, udah gua lupa. Ya, tapi Toing boleh nanya sesuatu nggak? Biar Toing bisa lega dan nggak penasaran lagi. Boleh, Tong. Kalau emang Toing bukan anak kandungnya, terus siapanya kandung Toingnya? Ya udah, nya ceritain awal mula kenapa Toing bisa nya asuh seperti anak sendiri sampai saat ini. Jadi begini ceritanya. Dulu waktunya pulang nonton dangdut di hajatan Kong Landung, tiba-tiba nya dengar suara bayi. Nah, nya penasaran tapi takut soalnya udah jam 12 malam. Tapi dengan rasa penasaran yang kuat, nya tetap nyari suara bayi itu sampai nya ikutin sumber suara tersebut. Dan akhirnya nya nemuin Toing percis di samping tong sampah. Lalu Toing nya gendong dan nya bawa pulang ke rumah. Terus nya nggak tahu siapa yang buang Toing? Nya nggak tahu, Ing. Tapi seingatnya sebelum nemuin Toing, nya banyak ketemu orang di jalan arah pulang. Siapa seingatnya waktu itu? Seingatnya waktu itu nya papasan sama Kong Maat, Mang Sawi, sama Ustadz Komal. Pokoknya banyak deh. Soalnya malam itu masih rame orang karena ada yang hajatan, Ing. Wah, pokoknya gua harus dapat informasi dari orang tersebut. Jadi nggak ada informasi lebih lanjutnya? Nggak ada, Ing. Tapi sebenarnya Nya juga penasaran siapa yang udah tega buang Toing sembarangan. Tapi Nya terlalu egois untuk memiliki Toing yang masih imut dan lucu waktu bayi. Jadi Nya tahan semua keinginan Nya untuk mencari tahu. Ya udah, terima kasih sekali lagi ya. Nya udah merawat Toing selama ini seperti anak sendiri. Walaupun Toing belum bisa balas budi sampai saat ini. Iya, nggak apa-apa sayang. Nya maklumin semua. Yang penting jangan hilang lagi ya, Ing. Iya, Nya. Iya, Ing. Jangan sampai nya lu nangis untuk kedua kalinya, Ing. Ingat, Ing, air matanya lu lebih berharga dibanding senyuman terakhir sebelum orang tua lu tiada, Ing. Ma, gue jadi sedih kau ngomong begitu. Udah, Meng, jangan nangis, Meng. Ma, sakit, Ma. Ya ilah, Meng. Udah, Meng, ntar gue jadi ngikut nangis nih, Meng. Kaki gue nih lu injek, Mang, sakit banget. Buset, kagak mau ngomong sih lo. Abisnya kalau saya ngomong ntar kagak dapet sedihnya, Mang. Pas Amang bilang air mata lebih berharga dibanding senyuman terakhir sebelum orang tua lu tiada, Mang. Yaudah yuk ah, kita ke pos lagi. Mumpung masih siang, kita ngopai. Gas kuy. Toing, udah gede masih purik aja. Tibang masalah anak pungut, gua aja yang anak buangan biasa aja. Hidup ini indah, CS. Kalau duit banyak, Dan anak gua ada itu di rumah lu? Lah, kagak. Lah, gua kira anak gua juga main di rumah lu kali. Kalau anu mah kagak nyari ke sini gua. Lah, terus anak gua kemana? Lah, mana gua tahu. Bebe. Bebe. Lah, ngapa lu nangis? Pala biji diketok, Mbak, sama Yosi. Ya ilah, diketok centong pakai nangis. Udah jangan nangis, kagak sakit lagian. Bodoh beli sarung tinju, bodoh. Bodoh beli sarung tinju. Dan payah dah anak lu tibang diketok pakai centong aja sama anak gua. Anak gua mau ditinju pakai sarung tinju. Kak. Udah pijai, jangan nangis. Yosi kagak sengaja, tong. Kagak sengaja pala lu megar. Udah sono masuk, makan no, udah siang botok. Mbak. Cengeng bener dah anak lu, sama kayak lu, Den. Kakak. Buset, lu belum tahu aja anak lu diapain no sama anak gua. Coba cek sono. Kakak. Buset, iya ya. Kemana aja sih lu, Bang? Lihat nih anak lu, matanya pada biru. Astaga, bener-bener dah, gue dan anak gue dikejar biru matanya. Awas lu ya. Ayah, belajar silat ayah. Iya, ntar ayah ajarin jurus naga nan berak. Tapi ini ngapa bisa ditonjok begini mata lu? Gara-gara Yosi ngatain PJ ingusan ya. Terus palanya Yosi ketok pakai centong dapur. Yosi ditonjok sama PJ ya ya. Pantes orang lu mulain duluan. Udah roh, bawa masuk. Makan siang sono. Ada-ada aja bocah ya. Ya Tuhan, kemana hamba harus mencari nyak kandung hamba? Sedangkan informasinya hanya orang-orang yang lewat doang waktu itu katanya. Semoga di antara mereka ada yang benar-benar tahu siapa Nyak Toing yang sesungguhnya. Mendingan gua ngopai dulu dah, biar nemu inspirasi. Wer, oh, Meng, pokoknya lu harus gantiin gua nyari informasi tentang nyak kandung gua yang sebenarnya. Udah tenang, selamanya lu masih janda, pokoknya gua bantu sampai tuntas. Yah, gua lindes nih bibirah. Mang Doer gila banget sama janda lu, Mang. Perawan masih ampar-amparan, Mang. Kalau lu demen sama janda, ntar kasihan perawan kagak laku, Mang. Tuh, lu dengerin pakai bibir, Wer, jangan pakai kuping. Emang apa sih kalau gua demen sama janda? Kan kalau gua demen sama perawan, belum tentu perawan demen sama gua juga. Emang lu yakin janda juga demen sama lu? Wah, kakak. Iya juga ya. Terus gua gimana ini jadinya? Udah lo begitu aja, sampai bibir lu copot, Wer. Wah, kakak. Emang kau bisa bener kalau ngeledek orang. Padahal mah lagi susah payah menghibur dirinya itu saya tebak. Kak, bener Meng. Lu tahu kan Kauk, sekuat-kuatnya dia ketawa, tapi dia nggak sekuat hatinya. Kek. Sial bener dah, dua medet. Udah, ngapa jadi asik bertiga lu? Urusin gue dulu lah ini. Iya, urusin gimana maunya lu? Lu cari informasi di mana rumahnya Kong Maat sama Kong Sawi. Kalau Ustadz Komal mah, gue tahu rumahnya. Kita mencar apa nyari bareng-bareng? Kalau bisa sih bareng-bareng, biar kagak olok konsumsi. Ya udah bareng-bareng aja, biar kagak olok ongkos dah. Ini sekarang Mang nyarinya. Ntar Meng kalau matahari nabrak bumi. Sekarang lah, mumpung masih siang. Buset, marah amat Mang. Ya udah saya kagak ngikut ya Mang. Saya belum nyari nafkah Mang buat anak bini saya. Ntar saya dipecat kalau kagak bawa duit. Nyindir itu Wer, kalau bibir lu peka. Remen goer lu Meng, kasih tawer. Bisa bener dah ngompor-ngomporinnya. Nih Meng, tuh 200. Kagak ada alasan lu kagak ngikut ya. Pokoknya kudu ngikut lu. Nah, kalau begini kan saya jadi kagak kepikiran, Mang. Hehehe. Sering-sering main sama Mang Doer, cuak. Ayo deh kita bergegas. Gue penasaran siapa sebenarnya nyak kandung gua. Ya Tuhan, pertemukanlah hamba dengan ibu kandung hamba. Soalnya banyak yang hamba mau ceritain tentang kehidupan ini. Meskipun dia sudah membuang hamba, tapi dia adalah orang yang berjuang buat ngelahirin hamba. Amin.